Jadi molo boru panggoaran ni bapa, artina ingkon siboan goar na denggan ma nian anggo pangidoan. Nunga hera miduk anggo poda hulean tu ho, dung mulai marroha ho, alana jelas ho sebagai siangkangan di jolo nami do omakmu. Molo sada roha ni anggim, ingkon opat do roha. Harus bisa mengatasi sesuatu. Molo adong di tonga-tonga ni na tinodohonmon, i do tetap didokkon hami dohot omak. I ma nuaeng na naeng silaksanahononmu, naung hupasahat hami, terbukti do i ingkon ulahononmu. Alana do bahen ho, songon na didok nangkin i, ingkon siboan goar na denggan ma ho di keluarga, di hami nang di simatuam. Bapa yakin do nian anggo diulahon ho angka poda na hulehon i, mudah-mudahan. Ingkon ho do mambaritahon ho secara pambahenanmu di pangalahom, asa tutu ho na gabe boru ni raja. Anggo unang gabe adong nian na hurang denggan saboi-boina. Asa boi dapot di hamuna marsiamin-aminan songon lampak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Pos do rohangku ito, di angka poda na pinasahat ni bapa dohot oma, andorang so marhasohotan ho, kerjakan, belajar dan belajar untuk menempuh hidup baru dalam rumah tangga. Tuhan Yesus menyertai kamu, Bapak yakin. Songon i ma nang di ho hela. Molo hudok nangkin siangkangan borungkon panggoaran di ahu, ho pe helangku panggoaran ma ho di ahu. Unang gabe artina timpang. Godang do siparsiajaranmu. Gari borungkon godang siparsiajaranna, nunga saruru imana dohot tinodohonna, apalagi ma ho hela. Opat nai tinodohonmu, tolu laem, sada nai paribanmu. Jauh-jauh sebelum anggo helangkon nga hutanda. Ndang huboto hian na laho jadi helangkon. Alai burju imana, na songon dia do naeng maksud ni berengkon ninna rohangku. Langka pasti do nian hatana i tu ahu, tulang ninna, boru aha ho, boru Simarmata, pas, jelas ninna rohangku antong. Jadi na hudok isi hela, ndang pala be na marbuni-buni ahu tu ho dohot ho tu ahu. Sebelum simatuam ahu nga itanda ho hian ahu. Songon i do nang hela angka ni on, laem on, i ma hula-hulam on marsogot. Ba, ingkon malo ma ho. Boha ma carana asa gabe boi adong sitiruonna sian ho. Ingkon adong sitiruonna sian ho, songon hela siangkangan ho di tonga-tonga ni bagasnami. Jangan kita percuma sebagai orang pertama di tonga-tonga ni keluarga i. Ingkon adong ma gabe panutan sian helangku. Jadi pos do rohangku di ho hela, sesuai do nangkin dohot tu ende na niendehonmi, unang holan niendehon, tapi buktikan seperti omongan sekarang, survei membuktikan. Ndang adong boi dohonon burju do ninna, alai pambahenan ndang musmus, ndang boi songon i. Anggo jolma sonari on tidak berteka-teki, transparan, terbuka. Molo ndang iantusi ho sungkun, molo songon ai godang jolma na malo sian iba. Jala muse anggo marrumah tangga ndang mungkin dope boto hamu, ai tangki ari hamu ra mangoli. Jadi harus belajar. Ingkon songon i do. Ingkon olo do ho belajar. Ingkon angkuanmu do haotoonmu dohot hahuranganmu asa boi ho malo. I ma sipedomanmu, dan jangan lupa, songon didok ni amanta pandita i nangkin, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata, asa dipasahat angka ondeng, ondeng on ndang binoto pita ma. Ni bapa, saotik nama sitambangku i. Sian na saleleng on memang nga hupodai ho inang, mulai dung marroha ho sahat tu sadari on. Jadi patuduhon ma inang di ngolum di rumah tanggam, patuduhon ma tu keluarga ni hela on. Na hupodai ho da inang da, ulahon angka na denggan. Jadi songon tu helangku, dohononku do saotik amang hela, hata tu hamu. Mulai hutanda ho hela, burju do ho hubereng. Alai haburjuonmi tong do sungkun-sungkun rohangku. Toho do nuaeng burju ni berengkon, naeng gabe helangku ninna rohangku. Alai alus ni sungkun-sungkunku i hela, berengonku ma i tu joloan ni ari on damang. I ma alus ni sungkun-sungkunku i. Jadi na porlu sada sidohononku tu helangku. So tung disuru helangku borungkon tu gareja da, alai togihon damang. Unang disuru amang, alai togihon. Mauliate. Manambai muse tu ho hela. Ai anggo mandar ni borungkon ndang pala hulean, mandar ni hela ma nilean. I ma keistimewaan ni hela on. Jadi na hudok isi, dipasahat hami nuaeng sian hami simatuam mandar hela on. Pangkeonmu ma on tu angka ulaon na denggan. Ndang adong istilahna pangkeon tu parjujian asal ma monang, ndang boi songon i. Tu na denggan ma pangkeonmu on, terutama ma tu ulaon adat, ulaon ni si Raja Parna, khususna marga Turnip. Nah, da. Ingkon malo, ai nga tulangmu hian Parna, jadi nga iboto hamu i. Jadi pangkeonmu ma on tu ulaon angka paradaton, mandar hela on, hela.